Welcome back to my channel. My name is Ray and we are here to check out the final two workshop behind the scenes videos for Blank the series. So, last time I checked out the first workshop, which was pretty much almost like 20 minutes. This one I'm going to combine 2 and 3 because they're shorter and it should round out to about 25 minutes. So it'll be 2 releases of roughly the same, amount of time. So this will be pretty much the final Blank video that I will be kind of recording. I don't really have too many plans to do any kind of behind the scenes stuff. If you know me, you know that I don't really do that a lot in terms of reacting. I say that as a disclaimer in front of all of these videos because I don't want you guys to think that this is going to be like a habit and that I'm going to be pumping out behind the scenes or, Faye Yoko moment reactions. I'm not going to be doing a lot of those. I'm not going to be doing probably any of those, to be honest. So, I want to prepare you for my channel because my channel is mostly focused on fictional storytelling in sci-fi, fantasy, and queer media. Okay, that's what my channel is. So, I like fictional stuff. All right. But I wanted to do this just because, one, I promised a couple people that I would, so I will, so. But other than that, this will be kind of the final Blank Faye Yoko video that I'll shoot. It's been quite the journey, hasn't it? I really appreciate doing reactions now because instead of binging, I was able to kind of sit with the story, week after week and really think about how I felt about the whole product and the whole, story. And so it's been quite, I feel like I have a greater appreciation than if I were to have binged this. Because I feel like whenever I binge something, it's always hard to hold on to the things that I really enjoy about it if I don't sit down and have that water cooler conversation with you all. So I've really enjoyed starting not only this channel, but also reacting to Blank in this way. Yeah. So that's all I'll say. Honestly, I'm ready to just jump into the videos we're going to watch. We got 3 videos, 2 episodes. I think the third one is split into 2. So let's go ahead and get into it. All right.มันยังไม่พอใช้อยู่แต่โอนี้ไม่พอโอ้แล้วใช้โอนี้ตอนนั้นเนี่ยเพราะว่าน้องเขาไม่ได้คุณมากนะเขาไปเล่นในแบรนด์หนึ่งไปแล้วเรียบร้อยเลิกตอนที่ชายบอกเรื่องราวจากเพื่อนอ่ะพอเราอ่านชิวๆจิตเรามันจะเปิดแล้วมันจะรู้ว่าตัวละครนี้มันพูดอย่างนี้ตัวละครนี้มันซีนนี้มันเป็นยังไงแต่ถ้าเรารีบท่องเลยเราจะแบบจิตเราจะปิดเนาะดังนั้นรอบแรกครูอยากให้อ่านชิวๆก่อนแต่มาบอกเขาให้เลิกดูแลเราแล้วก็มาสารภาพว่าเราไปต่อเขาไม่ได้เพราะเราแอบชอบเขาแต่ปรากฏว่าพี่เขาจริงๆก็แอบชอบเราเหมือนกันเลยได้สารภาพความรู้สึกที่มีต่อกันอารมณ์มันถูกไหมนี่คือสิ่งนี้สมมุติเวลาหนูไปถ่ายทำจริงพี่วันพี่ไอซ์ไม่สามารถถ่ายเรียงเรื่องได้ความสัมพันธ์ไม่ได้ค่อยพัฒนาหรือว่าเราเป็นคนรู้จักแล้วก็ไม่แต่ไม่รู้ว่าพาจะรังเกียจพี่หรือเปล่าตั้งแต่เมื่อไหร่คะพูดอะไรดีแอคเราต้องออกแล้วพี่ลองพาอะไรแต่ไม่รู้ว่าพาสังเกตพี่ว่าพี่นันทำอะไรไม่รู้หรอกพี่อยากให้พารู้เสียงหัวเราะเป็นน้องรหัสแต่กลัวว่ามันจะเวอร์ไปเราก็เลยแบบแล้วน้องตั้งแต่เมื่อไหร่น้องทำอะไรเห็นรูปตอนแอบถ่ายแบบโง่ๆมัธยมหน้าแย่อยู่อะไรเงี้ยนี่พี่นัดมาที่เนี่ยเพราะพี่อยากให้พารู้ว่าพี่ไม่เคยมองพาเป็นน้องนะ
Isn't that the story of from Bad Buddy? Where she was like secretly watching and taking photos of her and then reveals it in the เป็นคนที่ไม่อยากเก็บปล่อยเป็นคนเดียว เป็นอะไรอะไรผิดหรือเปล่าเปล่าเลยค่ะ โอเคห่วงไว้ว่า she's like processing the photos and shows it to น้อง her. สาวเพื่อนตัวแสบ ไงดี เป็นคนที่พี่อยากเก็บรอยยิ้มไว้มองคนเดียวได้ไหม And that also is exactly the same line from Out of Bad Buddy. This is funny. Interesting. I don't want to say exactly the same line, but that was what she said after that. Who am I to you? You're the one I want to keep this smile for me only. I wonder if that's like a saying in Thailand เราทำงาน for affection. แล้วแค่แบบนั่งโง่ๆอยู่ก็แบบเขาน่ารักจัง This crop top, ma'am. เราก็ทำไมเราก็ทำไมเราก็ทำไมเอ้าไม่ได้อยู่ในบทไม่ได้อยู่ในบทที่วอร์นถามว่าทำไมบทมาช้าเนาะบทอะไรก็ทำไมการรีเฟรชบทไม่ได้อยู่ในบทที่จริงที่เราพามาวันเนี้ยเราจะมาบอกพาว่าเราไม่ได้คิดพาเป็นน้อง Okay, they are using ink pie, right? Am I incorrect? That's pause. That is the scene from Bad Buddy. That's ink pie. She's literally saying pie. Okay, I was catching that right. This is exactly that scene. That's so funny. I love that. ทุเรศมากเลยอ่ะ Yeah, this is the line. I remember that scene. It was so good. เวลาล้างฟิล์มใช่ไหมเราต้องจับแล้วก็จุ่มลงไปแบบนี้ Yeah, this is okay. Yeah. I was like, that pause. I was like, that sounds like the scene from Bad Buddy with ink and pie. It's literally exactly that scene. That's so funny. All right, love that. สวยไหมอ๋อค่ะ And now she's like upset because she thinks it's just about her being a mentor. พี่พูดอะไรผิดไปหรือเปล่าเปล่านะคะ Peeing. พี่ทำดีมาตลอด ทำดีอยู่แล้วครูว่าเสื้อผ้ามันช่วยด้วยส่วนหนึ่งแต่ไอ้ต้องสแตนสติลให้รู้สึกว่าสแตนสติลแล้วก็ยืนให้เชิดในชีวิตประจำวันเลยไม่งั้นมันจะคุ้นชินกับกายภาพ อันนั้นคือส่วนหนึ่งของซ่าเข้ามาครูรู้สึกว่าโดย It ภา was พรวม such a good scene too. แค่ดูรายละเอียดซ่ามาปุ๊บ Milk Love were so good in that scene. When Love like started to choke up, and like when she was trying to talk through her emotions, and it was just like so hard for her. Oh, so good. พอมาดอกสองค่ะ อันนี้ชัดเลยแต่ That was actually the scene that made me go, oh yeah, with those two. Like, oh yeah, this is happening. Well, no, I knew it was happening before that, but I mean, beyond Bad Buddy. ครูชอบหนูจริงๆนะแล้วครูต้องพูดว่าครูชอบหนูอ่ะก็ตั้งแต่ We don't need to know what she said there. It's ตอน okay. ที่หนูมาเล่นกับใครคนแล้วเราไปเล่นกีดูจริงกันได้ปะคือมันไอแบบอันนั้นอะมันเข้าดังนั้นมันไม่ได้แบบว่าพี่มองแบบมาเป็นน้องอาหารพี่มองพามันร่วมหมดเลยแทบตายกว่าจะได้พาไปน้องอาหารจำได้ว่าเรามองเขาตั้งแต่ตอนไหนตอนนั้น12เอาแล้วพี่เป็นอะไรตอนที่เป็นป่าพี่ไม่เคยพี่ไม่เคยจะได้จำได้ใช่ไหมแต่ว่าเราไม่ต้องรู้นะแล้วจะบอกอันนี้คือตัวหลักของแหละทำไมอ่ะก็คือชอบมองกันก็ You don't like it? คือรู้แล้วมึงจะพูดอะไร พี่อยากให้พารู้ว่าพี่ไม่เคยคิดแบบพาแค่น้องเลยนะ แล้วคิดเป็นอะไรคะ So it wasn't a saying. It was literally the dialogue from that scene. Got it. เอาไม่ดี She said, "No, Ink was so ridiculous. He said, "You're my little sister." Trolling. Love Ink. If you haven't watched Bad Buddy, watch Bad Buddy. There is a GL side couple, although they're not really as much of a side couple as some nowadays, but like they were there and they were very cute. คาดหวังว่ามันจะตอบค่ะ
starring Milk and Love from เหมือน 23.5. เวลาครูถามว่าหนูชอบครูไหมครูจะไม่หนูชอบครูไหมแล้วครูดิสคอนเนคเวลาเราเล่นโรแมนติกอะเราถามอะไรอะเราจะรอ I love how we do not know a goddamn thing she's saying. Hold on. Yeah, it's okay. เรารักเขาไหม We don't need to know. หนูรอ It's fine. เมื่อกี้ที่เข้าบทครูดูแบ็กกราวด์แต่ละคนคือเล่นละเอียดอยู่เนาะมีแค่นิดหน่อยๆที่เราจะโคเวอร์ให้หมดซึ่งไปหน้าเซตเนี่ยเดี๋ยวพี่วันหรือว่าผู้กำกับก็จะบอกแหละว่าเฮ้ยอันนี้ทัศนคติของมันเข้าไปด้วยอะไรสำคัญคือทัศนคติของตัวละครกูเข้าไปต้องการอะไร The more fully you do the better actor you are แปลว่ายิ่งเราทำตามความต้องการของตัวละครยิ่งเป็นนักแสดงที่ดี ทำไมมาช้าจังอ่ะโทษทีค่ะ Ooh, her hair cascade like it's bad. It's ถามไหมว่าเวลาเราฟิล์มเราต้องรักแบบนี้ภาพจะได้ออกมาสวยๆใช้เวลา She's so perfectly my type. I cannot. I cannot. เป็นไรปะเนี่ยไม่ชอบหรอตั้งแต่เมื่อไหร่อะมัธยมเห็นนี่ปะแอบถ่ายไว้นะแค่อยากจะบอกว่าพี่ไม่เคยมองพาเป็นแค่น้องรหัสเลยนะแล้วมองเป็นอะไรอะคะมองเป็นน้องสาวตัวแสบของเพื่อนมั้งเอาดีดิก็มองเป็นคนที่พี่อยากเก็บไว้อยู่กับพี่ไม่ดูเลยได้ไหมแบบนี้ โอเค Oh, we already there. All right. Ep 3, here we go. แต่ถ้าให้เขาตั้งใจแกล้งอะจะเขิน เหรอ เขาชอบแกล้งหนูเนาะเป็นอะไรไม่รู้อะ ไม่คือคนที่ชอบโดนแกล้งคือคนที่แกล้งแล้วมันมีอาการไว้ Makes people want to tease you more. ถ้าโยไม่มีอาการมันไม่ Yeah. แต่ถ้าโยมีอาการ Exactly that ก็ตลกไง แต่ครูแกล้งหนูก็เขินอะ ใช่ไงก็หนูมีอาการ เขินทำไมดีอะ ก็เลยตลกที่แกล้งหนูไง ใช่หนูเป็นคนน่าแก้ ไม่นะคะหนูไม่ได้รู้สึกอะไรเลยค่ะ พี่วัน All ได้เคย right. คุยไหมว่าในเรื่องนี้มีเลิฟซีนกี่ครั้ง 4 ค่ะ แต่ว่ามีแค่ 2อีก 2เขาตัดไปที่โคมไฟค่ะ4พี่ไม่4 อ่าเขาตัดไปที่โคมไฟแล้วเขาบอกไหมว่ามากสุดคือทำอะไร แล้วเด็ก คนที่จะรู้สึกผิดคือคนนี้ไปเอง ใช่แล้วเด็กอะก็ต้องเหมือนแบบร้องไห้ออกมา แต่มันไม่ใช่ร้องไห้ที่แบบโกรธมากออกไปเลยนะไม่ต้องมายุ่งเลยนะอย่างเงี้ยแล้วแบบเสียงหนูมันแบบหนูกรี๊ดหนูยังกรี๊ดไม่ออกเลยอะ เข้าใจคือหนูจะได้โกรธแบบโวยวายซึ่งหนูดันให้สมการชีวิตไปแล้วว่าโวยวายไม่ช่วยหนูก็เลย ไม่รู้ว่าหนูเซตอะไรในหัวหนูรู้แค่ว่าแบบเหนื่อยมากเวลาโกรธถ้าสมมติต้องโกรธแบบฉันจะโกรธแล้วตาถลนแล้วจ้องเธอซะอะไรเงี้ย หนูไม่ได้เซตด้วยหัวหนูเซตด้วยsubconscious หนูแค่เคยเห็นคนที่ทำแบบนี้แล้วมันแบบไม่ดีเอาซะเลยไม่น่ามันก็เลยเป็นสิ่งที่ยากเพราะ behavior ของตัวละครมันไม่ตรงกับหนูแต่ว่าโชคดีที่อีตัว อันอื่นหนูไม่เป็นเหมือนกัน มันมีความใกล้เคียงกับหนูมาก ทุกวันนี้เวลาแฟนกลับบ้านแฟนต้องนอนโรงแรมแฟนนอนบ้านไม่ได้เลยภาพเสียงทุกอย่างมันเป็นที่เดิมมันเป็นแบบเวลากลับบ้านแฟนจะนอนกับแม่ไม่มีละอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกันมากในพาร์ทเนี้ยจนทำให้แฟนรู้สึกแค่แล้วแฟน The way we never found out anything about, you know, the parents, ในทาง acting มันเรียกว่า Kunung's sensory parents. recall คือการจินตนาการเรียกอดีตกับ Other than they weren't there. That was it. That's all we knew. sensory recall ข้อดีคือภาพมันชัด เพราะเราเคยฟีลทรูเหตุการณ์นั้นแล้ว คนนี้คือคนที่ฝ่าย give value ให้คุณค่า เหมือนที่ตัวละครนั้นแชร์ value เดียวกัน คือตัวละครให้ value กับย่าเหมือนกัน มันเลยปลักตรงนี้ เจอเหตุการณ์เดียวกัน react ของแต่ละคนต้องไม่เหมือนกัน
react มันจะบ่งบอกทัศนคติเลยว่าตัวละครตัวเนี้ยไม่เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับเรื่องนี้ ไม่ว่าจะหัวเราะ Yeah, because each character should have their own interior world, so the way that they interact with a situation will be drastically different. I don't want to say drastically, but different because they have different แบบสมมติว่ามี experiences. คนมาแบบ แม้กระทั่งตอนที่วาดรูปอยู่ก็ So two characters walking into the same room should have two different reactions because of their relationship ตัวคุ with ณหนู that เองก็จะ room บอกว่า or with the people in that นำ room หน้าฉันคืออะไร or the situation when opening the door, that kind of thing. ใช่ค่ะ ให้ value กับ subjective ของมันอะมีเกียรติยศด้วย อยากดูฉากนั้นเลยอ่ะ ป้ายนอนดีๆเลยมันจะไหลอะอ๋อเอาอย่างนี้ตัวจีนงั้นแล้วเน้นฝั่งนี้คือจุ๊บฝั่งนี้บ้างเพราะมันไม่งั้นมันไม่ธรรมชาติแต่ถ้าจุ๊บฝั่งเนี้ยจุ๊บเร็วนิดนึงเพราะว่าเราจะบังหน้าพี่ฝ้ายเราดูแองเกิลกล้องมันมาฝั่งนี้ใช่ไหมจุ๊บข้างได้จุ๊บพร้อม and go Oh, we're already on 3? Or the third video? Wow. I feel like time is flying by. เหรอ พูดอะไรไม่รู้อ่ะ ไม่คือคนที่ชอบโดนแกล้งคือคนที่แกล้งแล้วมันมีอาการไว้ งั้นเอาใหม่ดีงั้นหนู คือถ้าโยไม่มีอาการอะมันก็จะไม่ตลก แต่ถ้าโยมีอาการมันจะตลกไง ทำไมดีอ่ะ ใช่หนูเป็นคนหน้าแก้ ไม่นะคะหนูไม่ได้รู้สึกอะไรเลย Am I พี่วันได้เคย insane? Or is this the same video? One second. Okay, apparently both part 3.1 and 3.2 start off the same because 3.1 is basically just 3.2 is basically an extension of 3.1. So this whole like first like 5 minutes I've already seen. เพราะว่า Okay. เราจะบัง Got it. เราดูแองเกิล Understood. มาฝั่งนี้ใช่ไหม So I've, ข้างได้จุ๊ you บ know, อ่ะ started back up a little bit further in. and go เราสามารถแบบก็คือจับไปเลย ตอนนี้ของหนูมันยึด Unsure. หนักร้ายใส่เหมือนเองแบบเอาแค่ปาก She's like, oh. Hilarious. It's okay. Practice makes perfect. Just keep doing อยา it. กจะจับหัวเขาอยากจะจับเขาคือไม่ต้องกลัวว่าเขาเป็นแบบผู้ใหญ่อะไรใดๆเลยหนูเข้าได้เลย ไม่ได้กลัว ใช่ไม่ได้กลัวแต่ว่าเอามือไปด้วย เดี๋ยวนี้ กอดได้ Are we gonna talk about how beautiful this teacher is? Because my God, I have been noticing her since the first video. She is ให้มือ so มัน good ไล่ๆไป looking. ลองเข้าไปดู My goodness. Also my type. Woo! โยมันเล็งเรดาร์ว่า โอเคเอาจากนี้แหละ อย่างเงี้ย ใช่เห็นน้ำตาเขาจุดที่น้ำตาปลอบใจน้ำตามีอีกฝั่งนึงด้วย Not smiling. ไม่ได้ อืม น้องยังไม่ได้ You'll get there. You'll get หนู there. รู้สึกไงบ้างในหัวอาการมันเป็นยังไง นั่นต้องลงไหนวะอย่างเงี้ยแบบว่า ห มัน นู ต้ ต้ อ อง งจินตนา มื การ อเย็นไปหมดเลย คือเราไม่ได้นั่น เอางี้ มันเล็งจะจุ๊บอย่างเดียวอะมันไม่ได้อยู่ในซีน เวลาหนูไม่เคยจุ๊บใครเลยในชีวิตส่วนมากคนจุ๊บหนูใช่ไหม คือถ้าจุ๊บจะจุ๊บแบบรักซ่านะแล้วก็แบบอย่างเงี้ย อ่า จุ๊บแบบ หนูไม่เคยจุ๊บเพื่อปลอบใครไม่เป็นไรนะฉันอยู่ตรงนี้ความรู้สึกดีๆถ่ายทอดแบบนี้ที่จะทำไม่ต้องร้องไห้แล้วนะฉันไม่ชอบเห็นเธอร้องไห้เลย Better. มันเข้าใจการสูญเสียของทุกเธอไม่มี Just feeling it a little bit more this time. It's always hard when you're workshopping an emotion you've not really felt before. So you have to like find some kind of equivalent in your life that's like it's not really the same but it's similar and it's hard. It's hard to เขาไม่ควรทำแบบนี้ find that. ช่วยหาด้วย
อย่าไปคิดว่า เขินนะ Yeah, you should just, yeah. เขินได้ เข้าไปอยู่ตรงคอ คราวนี้ จบเลยจบยาวๆฟังครู The อันหนึ่ง most ลูก awkward อันหนึ่ง position. เขินไม่เหมือนโยโกะโยโกะเขินจะหนีแต่คืออันหนึ่งอ่ะแม่งเป็นคนเขินชานส์มาแล้วกูรอวันนี้มานานแล้วช่วย ฝ้ายมือจับน้องหน่อย สมมติบอกว่าช่วยอาหน่อย ยิ่งแบบโอเคเลยกูพร้อมช่วยมึงเลยอะไรเงี้ยลองอยู่กับความต้องการที่อยากปลอบเขินแค่ไหนคือกูก็ยังอยากปลอบมึงอยู่สำคัญมากกว่าคือทำให้มึงหายเครียดอะงั้นกูจะขอเข้าอีกทีแต่รอบเนี้ยกูจะให้พี่ฝ้ายช่วยเล่นแล้วเสร็จแล้วผ่าออกมาพูดว่าเอ้ยเขาไม่ควรทำ เอาขาลงได้ไหมคะ ปึ๊บมันไม่ถูกต้องเขาไม่ควรทำอะไรแบบนี้ใช่ไหมแล้วเสร็จแล้วคนหนึ่งก็ อันหนึ่งช่วยอาด้วย ใช่ หนึ่งช่วยอาด้วย สมมติจูบแล้วแรงแล้วก็ไปที่คอเขาแล้วอันนี้ยกตัวขึ้นมาแล้วก็เอาพี่ฝ้ายลงใช่ผลักแล้วก็ใช่จูบขึ้นมาหนูลุกขึ้นมานิดนึงมาถึงคอพี่ฝ้าย โอ้โหเหมือนลูกหมาเลยค่ะ หนูขึ้นมาหน่อยแล้วก็ตรงคอพี่ฝ้ายตรงคอแบบก็จูบลงไปแล้วก็มาถึงคอพี่ฝ้ายปุ๊บเสร็จแล้วก็ขึ้นมาแล้วก็แบบเพียงแค่อันหนึ่งคอมองที่ตาเอาไว้ไม่ไปจากตา Faye is so good because the way she is gazing, I would fold. What are we? What is happening? นับต่อเธอด้วยค่อยๆเข้าไปสู่เขาไม่เป็นไรนะฉันตรงนี้อย่าร้องไห้เลยนะจะต้องถูกปากวิน ขอโทษค่ะอันนี้ไม่ควรทำอะไรแบบนี้ แล้วแม่ค่อยเข้าไปจูบเขาจูบนี้บอกว่าไม่เป็นไรนะฉันอยู่ตรงนี้ Mm-hmm. สมมติค่อยๆผลักเขาลงค่อยๆผลักเขาลงเขาไปที่คอ แค่หนึ่งขอหนึ่งจะทำให้ทุกอย่างค่ะ อยู่ที่ตาเขาไม่ไปจากตาเนี่ย แค่ขอใช่ไหม They're really in it now. พอเขาผลักไปลงเราค่อยๆลงไปลงไปโอเคแอนค่ะดี Mm-hmm. แต่ให้หนูคิดในใจไว้ว่า ร้องไห้ทำไมเนี่ย It was good. It was a good scene. บอกมาจากความในใจในเอ่ยอึดอัดเหรอแชร์ได้ Yeah, you did really good. Don't worry about it, girl. She's very overwhelmed. I get ก it. ดดันหนูกดดันตรงไหน อยากให้คนอื่นช่วยอะไรไหมได้หมดเลยนะ มันเสร็จแล้วมันก็เลยแบบ โล่งอันนี้ไม่ใช่ลองมันไม่ใช่ความเครียดใช่ไหม มันคือลิลิททดลองซ้อมฉากเลิฟซีน อร่อยมาก อร่อยมากทำไมหน้าเป็นแบบนี้ ซึ้งใจค่ะ ไหนบอกสิว่าเราก้าวข้ามอะไรที่เราซึ้งใจเพราะเราแบบชนะอะไรมาวันนี้ จะจบได้แล้วนะ ทำไมอยู่ในท่าแบบนั้นวะ ร้องทำไม วันนี้เป็นวันเวิร์กช็อปที่แบบว่าจบกันจริงจังครั้งแรกแบบแรกมากๆ
แบบเนาะที่แบบจริงจังครั้งแรก เราไม่เคยอ๋อเราเคยใช่เราเคยใช่ แต่นั้นมันแค่แบบแค่อย่างนี้ไง อ๋อใช่ แต่อันนี้มันอย่างนี้ไง คือหมายถึงอันนั้นเราเคยจุ๊บกันแบบนี้ แต่ว่าวันนี้มัน Little จุ๊บ pecks. แบบพี่ฝ้ายกินปากหนู I ate my lips. Trying to be in your position, girl. ปากหนูแบบโดนกินอ่ะ You know, ครั้งแร you ก know ที่เป็น Faye แบ is บนั้น good. ก็เลยแบบโอ้เป็นอย่างนี้เหรอหนูพูดรู้เรื่องไหมคะค่ะ You ดี know. เยี่ยมหนูเขินอ่ะ Oh. All right, that was the final workshop video from the Blank the Series behind the scenes videos. So that was a great, those were really good clips and things like that of the workshop. Really nice, really nice. I was so surprised when they were in the first part, when they were doing the scene from Bad Buddy. I was like, that sounds a little bit like the scene from Bad Buddy. When they were talking about the photos. Oh, Senior liked you for a long time and she's been taking video or photos of you. I was like, very similar scenario. But I guess it's a pretty common rom-com scenario. And then they actually started saying ink and pie. Hilarious. But that was a nice treat. A little bit of Bad Buddy in my Blank the Series reactions. Very nice. Yeah, and of course we have workshop 3 in which we got to see kind of a workshop of this intimate scene, and we got to see the multiple, that kind of work that you do to try and get into the mindset of characters, especially when it's emotions that you've not really experienced before, or you don't have too much experience of, or you've never done before at all, that kind of thing. Trying to capture that feeling and get into that can be quite difficult, but once you're there, once you click with a character, it's like, yeah, that's it, so really liked watching those, so very nice. Yeah, like I said, this will be pretty much probably my last video for Blank the Series. Thank you for following me along this journey. Just FYI, I have started filming The Loyal Pin as well as The Secret of Us. So I have watched the first 2 episodes of The Secret of Us and the first 2 episodes of The Loyal Pin. So I will be continuing to film those. You probably won't see them on YouTube for a while, maybe end of September. On Patreon, you'll probably see this as I'm filming this. You will probably see the first couple of episodes in 2 weeks, most likely, for both of those. So I will actually start them on Patreon first and then obviously get to YouTube. The Secret of Us is already finished, I do believe. So I am watching this pretty much after the series is done, and so I'm going to probably watch more episodes of that. And then The Loyal Pin I'm watching as it's airing, even though I'm not putting it up online as it's airing, I'm watching it as it's airing. So next episode 3, I'll be filming next week, and then we'll be kind of moving forward with those releases, even though it's going to be quite a while because that one is like 16 episodes. So it will be week to week as always because I can't do anything else. I do not have time for anything else. So just FYI, don't expect anything other than week to week for that. Anyway, having a good time with all the reactions on the channel, but I simply do not have time for a lot of things. So I'm sorry if some of the shows that you really want are not being prioritized. I have to just kind of make a decision, make a call sometimes. Stuff that I want to do, the stuff that you guys want to see me do, and then there's stuff that, works for the channel because they're easier for me to do. I'm not as concerned with views, like My Marvelous Dream is You is like a perfect example of a show that I did that, and 23.5 actually. I
I didn't get a lot of views with 23.5, mostly because it was kind of like the first show on my channel, like for real. But I enjoyed the hell out of it all the way through. So, you know, even though some episodes only had like a couple of dozen people watching it, I don't care. So I'm not necessarily concerned with the views so much as is it easy for me to edit? Is it easy for me to put up? Am I interested in what's happening on the story, in the show? So that's usually how I kind of judge. And so all those considerations go into it on whether or not I continue to upload a show or whether I started up a show, whether I pre-film. Sometimes I just film stuff ahead and just do it on my own, and I'll figure out when I want to put it up for you guys later. I have a bunch of stuff in the vault, like Century of Love I'm watching right now as well. I am not even close to putting that up, but I'm filming it because I like the story and I want to watch it, you know, that kind of thing. So there's a lot of stuff in my library that I have in store for you guys, and I'll probably just do a bunch of polls and stuff like that to see what kind of interests you guys have, and then ultimately this channel is kind of for me to talk about the stuff that I like. So if I like something and you don't, that's fine, but I'm still gonna put a video up about it. So, you know, I'm moving ahead. So I think we'll go ahead and wrap up this video. It's gone on quite a long time, given that it's mostly just a behind the scenes clip reaction. So we'll go ahead and leave it there. Feel free to go over to Patreon if you're interested in any of the other shows that I'm watching. You know, I have a bunch of stuff that's like exclusive to Patreon right now because I quite simply either don't have time or don't want to put it on YouTube because it will be a hassle to get it up on YouTube, like most of the J-drama stuff. I'm going to float it and try it with my personal weatherman and see how it goes. I did look up to see if other people had reacted to it, and I did see a few people. So that's why I decided to go ahead and try and put that one on YouTube. But honestly, I don't know how that's going to go, so I'm going to do my best. All right, we'll go ahead and leave it there. I will see you guys in the next one. Bye. Whatever, all this ever, but you long gone, it don't matter.